Nou na avèk nou Jackson, avèk Serge. Bienvenue. Mèrsi, mèrsi. Bienvenue la ousa nou fé la kuizine tou lé semèn, tou lé jeudi. Parske konm nou di toultan isi shé nou la, in, le jeudi, in, tout est permis. Bon, nou la kopié in ti pé si banna, banna la di le vendredi, tout est permis. Nou, nou di jeudi, tout est permis. Nou la shanz in ti pé lé zafèr, ou konpran, in ? Zordi la, in, Calix té fé son kuizine laba. Nou, nou asiz in ti pé, nou koz in ti pé. Mé néna in afèr lé inportan La Rényon. Ou koné kosa lé inportan La Rényon ? Sé nout il. Ah oui. La Rényon, nout il de La Rényon. La protection de notre île. Voilà, Jacqueline Faverolles la shanté sur La Rényon. Tout demoun la shanté sur La Rényon. Tout demoun la fé in bonpé zafèr sur La Rényon. Lé politik i éséy de fèr pa mal de shoz sur La Rényon, in. Mé èske zot i gingn ? Èske zot i èm nout il konm nou, nou èm nout il ? Ah, é sé la, sé a nou de mèt ali an avan, sé a nou de fèr sak nou doi fèr pou La Rényon. Nou, le pèp rényoné, nou lé Rényoné nou mèm, fo pa nou atann su ki ke se soi pou ke La Rényon soi zoli, pou ke La Rényon soi touzour osi bèl, é ke tout le moun, kan on ariv a La Rényon, ere de voir La Rényon zoli, la montagn, lé plaz, on a plin de shoz a fèr a La Rényon. Ouais, mé, in, i koz, i koz, i koz, mé kosa i fo fé pou sa ? Ben, ah, fo nou pran konsians. Ouais, nou pran konsians, déza, konsians, é édiké nos enfants. Fé in travay su nou mèm, fé in travay su nou mèm. É sirtou, lédikasion de nos enfants. In. Pou pli tar. Ouais, ouais. Pou sa fonksionn. In, sinon, i marshra pa. É i di ke lédikasion dé zanfan, i pas par légzanp, légzanp dé paran. Voilà, in ? Sé sir. Donk, i fo ke lé paran i pran konsians k'i fo ke nou protèz nout il osi, in, parske, regard, nout il lé zoli, in. Ah oui, gard la boté de... Pran in égzanp, talèr la, in, nou té pankor antrin filmé, talèr la, nou té antrin kozé, talèr la, tu vois, di konmsa, ke moin, kan mi sa pikniké la, kosa mi fé ? Ah, voilà, protèz, voilà. In ? Bon, kan sa pikniké la, fo nou amenn nout balé. Ou amenn balé ? Nou, in ? Ou amenn balé osi, in ? Ah oui, balé gazon. Ah ouais. Oblizé. Balé gazon. Oblizé. Nou amenn sa poubèl. In. Nou nétoy nout sit. Nou prépar nout sit, tousa, nou sa pas in bone zourné a manzé, a pikniké an fami, ant zami. É kan nou kit le sit, non, mé sé la ousa nou fé konprann a nos enfants ke arivé isi sé sal, nou, nou pé fé in zès d'anlèv sé détritus la, é kan nou rosava, nou ramenn tout lé prop é nou ramenn é nou mèt a la poubèl. Voilà. Point barre. Ah, touzour gard in ti pé. Nou la pa pèr sali nout loto ou machin, nou la, nou romèt dedan. É nou lé parti. Konmsa, kan lé jan i rovien apré nou, i va dir, bin, tiens, sété pa dé jan mal édiké, Si tout le moun té fé konm nou osi, in, nou noré été bien, nou noré été tro zoli. Ah. Ne pa zèt la salté dan le shomin. Ouais, ouais. Nou néna poubèl i pas sou kaz tou lé zour. Ah. Mé sa pa di tou lé zour. Alé, dé foi par semèn, nou néna le bak zone, le bak gri. Nou néna dé sant de tri. In, poukosa i zèt la salté, poukosa i nétoy pa le sit kan zot i sava piknik ? Ouais, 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 ouais. Bon, néna dé jan i difisil a konprann, in. Ouais. É su nout il, kosa nou néna ankor de bien, nou ? Té, néna tèlman de shoz de... In, néna le rekin. Ah. Mé èske le rekin, sé kékshoz de bien, sa, pou nou ? Non, le rekin lé bien pou la mèr. Lé bien pou la mèr. Mé pou nou, lé bien osi, fo pa dir le rekin lé pa bien. Solman le rekin lé dan son éléman, mésyé Jean-Claude. In. Li néna nazoir, li lé fé pou rès dan la mèr. In. É lé zom na poin nazoir. Ah, nou, non, mé Bondié, mé nou marsh, nou na dé pié, non ? In. Bin, apré, le boug ki sava laba, sé a risk é péril, sé aou de savoir sak ou vé. Konpran ? Parske li, li vien pa su la tèr, li vien pa annuiy aou, li vien pa, an tou ka, ouais, sé konm si ou rant dan sa mézon. Ouais, ouais, ouais. La mèr, sé sa mézon. Apré, ou pé pa élimine tout lé rekin pou pa fé plézir a l'èt imin. Ouais, ouais, ouais. Ah non. L'èt imin, li détrui déza asé konmsa. Ouais, ouais, ouais. Néna bonpé de loizir an mèr a fèr, mé bon, pa spésialman de parl du rekin, du rekin a La Rényon. Ouais, ouais, ouais. Ou pans pa ke lé média i fé in ti pé tro défoi, pétèt ? Li fé tro. Li fé tro ? Li fé tro. É sé li ki tié le touris ? Bin, li tié, voilà, sé sa ki tié tout. Bien sir. Apré, néna bonpé de péi. Eh, amoin, mi konsidèr konm in média la, banna i sa rant si moin la, si mi di zafèr konmsa, non ? Ah non, pa ditou. Non, non, mé posib. Néna dé shoz i fo pa dir isi. Néna bonpé de péi. Oui, mé sé, amoin, mi di pa, moin, ou la vi ? Sé ke la plipar dé jan ki pans tou ba, li gingn pa dir tou o. Hein. Sa, lé sinp, sa. Apré, fo avoir, in moman, fo avoir in ti pé de kouraz. Eh, di an kréol, fo avoir dé kouy pou dir. Voilà. Voilà, di konmsa, di konmsa, voilà. Si ou gingn, ou gingn, si ou gingn pa, ou gingn pa. Voilà, voilà. Néna dé shoz i fo dir. I fo pa avoir pèr, sé tou. Non, i ariv dé malèr, konm la pa lontan la arivé. Ouais. I konpati avèk la fami. Bien sûr. I konpran. Lé jenn, lé domaz. Bien sûr. Mé mintnan, li, sété son plézir d'alé sur la mèr. Mé la mèr, sé pa lé pou lé zom, sa, la mèr, lé fé pou lé poison. Ouais. Eh, pran in égzanp. Mintnan, sé vré, sé domaz sak i arivé. Ah, sé domaz. Ouais, ouais, ouais. Mé Sinon, zot i pou alé, zot i vé alé an mèr, fé tout zot, hein, Jean-Claude, zot pran in égzanp. Aktivité nautik. Fé ski. Ouais. Sé danzéré. Ah ben oui, ou pé kas out koksis, sa pou rès andikapé tout out vi. Voilà, kan ou pran dé pis, lé pa balizé, lé pa machin, ou fé du hors-piste, otomatikman, si i ariv in trik, ou pé mourir, ou pé èt blésé, ou pé, voilà. Lé avalansh. Voilà, donk du kou, alé an mèr, lé parèy, sé in risk a prann. Sé de pran konsians, de voir sak ou vé fèr dan la vi. Voilà, voilà. É akoz i tir a kanon siyé sur Léta ? I di Léta i fé pa son travay. Kosa Léta i pé fèr ? Èske Léta i pé èt dan la kaz de tout le moun, i di konmsa, alé pa dan la mèr parske la mèr na rekin ? Mé i pé pa shanj le monn. Eh, zot i koné le morso, zot ? Alé pa bingn dan bor la mèr. Sénégal lavé in... Mé la, non, i fo transpoz ali an rekin, ou konpran ? Alé pa bingn dan bor la mèr, parske dan rekin va manz out dèrièr, hein, ou konpran ? Lé bon, hein, mé non, mé la, mi koz pa tro for dan le mikro, lé pa bon, parske apré i satir, hein. Mé sé vré ke dan la mèr, la, néna dé danzé, konm sur la tèr osi, hein. Bien sûr. Mé donk, le rekin, sé... Mi pans ke talèr nou lé pli an danzé sur la tèr ke an mèr, hein. É i fé anou in movèz piblisité pou le touris, sa, non ? Fodré arèt polémiké la-dsi. Non, mé fodré arété, lé média ki arèt polémiké. La, i fé pa lavantaz de La Rényon. Nou vann pa La Rényon, nou. Nou té détrui pa limaz de La Rényon. Té détrui nout touris. Nou té détrui tout, nou, la. Nout touris osi, nou détrui. Tou lé zour, tou lé zour, le mèm refrin, touzour le mèm refrin. Eh, nou parl, nou parl pa dé zil a koté, mé si nou parl vréman 30 segonn, lé zil a koté osi, na dé rekin i manz demoun. Oui, mé banna i anparl pa, sa. Pèrsone i di pa rien, non ? Si sa la pou komans mèt sa dan lé média, zot i pèrd lé touris. Hein, hein, é na in pé i viv rienk avèk sa. Ah, ben, zistoman. Donk, du kou... É poukoi nou, zordi, anou, i mank anou de touris La Rényon ? Mé arèt mèt sa, arèt médiatizé sa. Bien sûr, bien sûr. Ah. Il y a pas que le surf qui compte, tu vois. C'est pas seulement cette discipline-là, elle est faite dans le monde entier, ça. En Australie, de temps en temps, on entend un boug, machin, machin. É an Ostrali, i fé bouf, sa pa... Eh, le plus grand surfeur, on l'a vu à la télé, il a dit, oh, li va dan tout lé péi, hein. É se zour, si in rekin la manz ali, ben, sé normal, ben, lé konmsa. Ah. Voilà. Ben, li lé dan léléman, lé zanimo. Donk, kèlkepar, nou lé surmédiatizé isi a La Rényon. Ah, oui. Tro. Tro médiatizé. Tro mèm, tro, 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 tro. Hein ? On exagère trop. Ouais, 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 ouais. Alors, hein, c'est pas l'État, c'est pas le mec qui va faire. Ah, non, oui, non, non, non. Mé an fin de kont, viv a La Rényon, sé trè bien. D'ayèr, nou na dé kopin isi, hein, na Claude. Hein, li lé la avèk nou, hein. Ah non, on a toujours dit, oh, venir à La Réunion, tu tombes amoureux de La Réunion. Voilà. Kan ou vien in zour, ou vien pou touzour. Sé sa le slogan, non ? Voilà. In zour pou touzour. Eh, kan nou di zorèy, kan nou di zorèy, sé kréol, koman i di zorèy, sé zanti, hein. Lé zanti, sa, sé nout bann kamarad, nou apèl zorèy, non ? Mé akoz zorèy, kan li vien isi, li vé pi artourné ? Parske li trouv in bo péi. Parske sé in péi mèrvéyé, na tout sak i fo La Rényon. É sinon, ben, apré, voilà, sé protèz in ti pé sèt il-la. I fo protézé sa, nou. É bon, an in mo, kosa nou di tout le moun ki gard anou la zordi la ? Si ou abit pa La Rényon, vien oir. Voilà. Alé, par égzanp. É si ou abit a La Rényon ? Rès touzour. Rès touzour. É protèz ali. É protèz ali. Protèz. Mé bon, non, mé vien pran in boufé d'èr. In boufé d'èr ? Vien la, vien réspiré La Rényon. Na tout sak i fo. La ou réspir bien La Rényon. Ah. Na tout pou réspiré La Rényon. Lé bon, alor. Trankil. Ok, alor. É ankor, nou na dé zoli fanm, an plis. Oh, n'égzazèr pa. Ah ! Eh, Agnès, sé aou la, voilà, hein ? Ouais. Eh, Agnès, i ékout aou la, hein ? Non, Agnès, i koné, ma fanm, i koné, lé bèl, sé pou sa mi di lé tro zoli fanm. Mèrsi aou. Lé bon, alor ? Nou kontinié nout ti ropa. Lé bon, alor. Alé, à bientôt. À bientôt, à bientôt. À bientôt.